Hallo, to junt aula hia un soo. Soo, ekj docht soo, mie jankat noch eemol von to räden von de Woarheit jäajen de Onwoarheit. Un waut daut Thema wia von, kaun ekj daut Jeschenkj wajchschmieten, wan Gott mie daut Jeschenkj jejäft haft, daut eewje Läwen. Daut es daut en Efeesa Kapitel 2, Varsch 8, jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen. Daut es nich derch june Woakjen, daut es een Jeschenkj von Gott. Soo kaun ekj daut Jeschenkj wajchschmieten, wan daut soont es, waut Gott ons jejäft haft, waut een Jeschenkj Gottes es. Un de Auntwuat es nä, wie kjennen daut nich wajchschmieten. Daut es nich, wie woaren nich derch Woakjen jerat un wie woaren nich derch Woakjen jehoolen. Daut es Gott, dee ons met junt en Christus Jesus fauststonen lat un ons em Deenst enjesäajent haft. Soo, daut es nich ons bieteschet Läwen. Un daut es nich, waut wie doonen, daut wie onse Seelichkjeit hoolen kjennen. Daut es Gottes Krauft, daut hee ons fa sikj hoolen deit. En Matäus, meen, en Johanes Kapitel 5, Varsch 24 sajcht Jesus es dit: Un ekj saj junt de Woarheit, wäa mien Wuat hieet un dän jleeft, dee mie jeschekjt haft, haft daut eewje Läwen un kjemt nich en daut Jerecht, oba es von Doot toom Läwen jekomen. Soo, dee kjemt nich en daut Jerecht. Dee sajcht nich, wan ekj sikj waut soo un soo fein oppstal, wan ekj soo un soo foaken woa enne Kjoakj foaren, soo un soo foaken woa de Bibel läsen, dan un dan waut bäden gonen, dan woat hee en dän Himmel komen, dan woat hee nich en daut Jerecht komen. Dee sajcht, wäa aun am jleeft, dee haft daut eewje Läwen. Dee mie jeschekjt haft, haft daut eewje Läwen un kjemt nich en daut Jerecht. Soo, wan wie daut jleewen doonen, dan komen wie nich en daut Jerecht. Wie sent von Doot toom Läwen jekomen. En Johanes Kapitel 3, Varsch 17 sajcht daut, Varsch 18 sajcht daut, es dit: Wäa aun am jleeft, woat nich jerecht woaren. Wäa oba nich jleeft, es aul jerecht, wiels hee nich aun dän Nomen von Gott sienen eensjen Sän jleeft. Soo, daut es fa de Onjleewende, waut doa woaren jerecht woaren, un wäa aun am jleeft, woat nich jerecht woaren. Soo, ekj sie dankboa, Gottes Wuat em Hus to haben. Ekj sie dankboa, Gottes Jeist en mie to haben. Un Gott sien Jeist, dee leit ons no de Woarheit. Dee leit ons nich jäajen Gott. Soon Jeist jeft Gott ons nich. Un wan irjentwäa soon Jeist haft, waut ons jäajen Gott leiden deit, waut ons wudd von Gott fuatleiden, ekj wudd dan sajen, daut wia dan bloos nich Gott sien eejna Jeist, because Gottes Wuat lieet ons daut en 1. Johanes Kapitel 4, Varsch 13, Gott haft ons von sienen eejnen Jeist jejäft, doawäajen weet wie, daut wie en am bliewen un hee en ons. Soo, dän Jeist hab ekj. Ekj weet, daut ekj woa en am bliewen un hee en mie. Un ekj frei mie doa sea, un ekj sie sea dankboa fa daut. Ekj bruk nich to denkjen, ekj bruk nich en Jetwiewel läwen, daut ekj soo denkjen woa, daut irjentwann woa ekj daut opp eemol velieren. Daut woat nich soo haustich sennen, daut woat gaunz soo bizarr, because ekj doo nich mea dit un daut un jant. Dan es et all about me, dan es et nothing about God, dan es all about me. Soo, wie sent derch Gott siene Jnod jerat, wie woaren derch Gott siene Jnod jehoolen. Un ekj sie sea dankboa fa daut. Un mie jaummat daut äwa soone, waut daut nich jleewen doonen. Un uk besonda waut see ons daut noch wellen gonen lieren, because dee sent veauntwuatlich fa daut, waut dee lieren doonen. Wan daut nich met Gott sien Wuat stemt, un Gottes Wuat deit sikj nich jäajen äwaräden. Wan doa irjentwaut es, waut wie nich vestonen kjennen, wie kjennen Gott om Weisheit bäden, daut hee ons Weisheit jäwen deit, sien Wuat rajcht to vestonen. Un daut wie nich brucken en Angst läwen. Un daut wie daut weeten, daut hee, wan hee ons vesäajelt haft, dan es daut vesäajelt. Dan sent wie siene Kjinja. Waut soo wiet hia. Wenschen een scheena, jesäajenda Dach. Jesus es met ons.